Takote bukosang pada ingke jeng teniga hai kai teni kokthai khana lainai abong kha Phurungnaini chapter ingke 11 verse ingke 9 ni simi 10 jora tai chapter 12 1 ni simi 7 jora cheng lainai Sikla sa nang sikla jora no tongthok di Sikla Phurungnaini bukha no tongthok rudi nini bukha tholjak tui non te nini mokol nai tholjak tui kheno khlai di tamo khe kai tono no bebak samung ni no bosthum nai o kong no mui to narak di nini bukhani wanama rokno hakjal khlai di te sakno dukho bai hakjal khe tondi tamni hunba serai jora te sikla jora le jogyasi birmani salphayasini nang sikla jora o nini snamnai sana bukhao muito khlaidi tamni hunba nang ang omotei khe tongthokliya honei ma sanai ni sal champawai phairero ungo sal pohor talte athokri rok manak yasini sumui rok watei thakma olo kifilei phai phinai aporono nok muruknai rok kolei branai borok krak rokma kongsongnai gom phetnai rok bo borok kisa honai samung yakarei renai tailam tui nainai rok bo nokprom khe si noknai afro lamani duga rok sojaknai gom phenai rokni khorok bo lem ungnai khoroksa toksa pungmani khorang khanawi sisanai rwmani musuimung rokni khorang rok bo lem ungnai afro kusuk rok no kirinai te lama rok no kirinai badam buphang rok bo bobar barnai kok yathek saprewai se himnai musungoi te tobo tongphlasa glak tamni hunba jotono borokni mol bropni tongma nogo ma thangnai te kapnai rok khe lama rogo hingrungnai rukphaini buduk sonani sikang rangsakni dangai bainani sikang tei kherenggana o tui tilok baina sikang tei khoni tui khokma dukhui sojaknai gorgori bainani sikang hadului te waisa hadului khapina sikang te kaita rwmani pholano bini thani kifilei tlangna sikang phurungnai sa jogsuya bebakno jogya hangai sao kaitor elmba kathar porimani bisingtui jong joton saka kaitor katal ke hamar khlaitheng amen.